hadis dengan sanad yang disebutkan oleh Syekh Al-Allamah Muhammad Yasin Al-Fadani dengan sanadnya sampai kepada Imam Syafi'i sampai kepada Imam Anas Ibnu Malik. Katanya bila makanan hidangan makan dihadirkan makan malam lalu dikumandangkan qamat untuk salat fabda'u bil asya, maka mulailah dengan makan malam dahulu. Yakni hadis ini ada menerangkan tentang mana yang patut kita dahulukan, makan atau salat isya. Ada beberapa hal penting yang perlu diperhatikan. Yang pertama adalah bila makanan sudah dihidangkan, maka haknya makanan yang sudah dihidang itu dijamu, dimakan. Oleh sebab itu, tidak elok membiarkan makanan menunggu lama tidak dijamah. Oleh sebab yang demikian, bila hidang makanan, jangan dihidang dulu lama, baru orang datang. Selain daripada masalah sejuk, menghidangkan makanan terlalu lama untuk dijamu oleh jemaah, dia menyalahi adab dalam menghidang. Pastikan bila ingin menghidang, makanan yang dihidang tak terlalu lama untuk menunggu di jamaah. Yang kedua, dalam Al-Quranul Karim ketika diceritakan tentang Nabi Ibrahim ketika didatangi oleh malaikat yang menyerupai manusia. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذا دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليه قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف فبشره بغلام عليم. Ketika Nabi Ibrahim menghidangkan makanan, dilihat makanan itu tidak dijamah. Mereka tidak menghulurkan tangannya. Maka Nabi Ibrahim merisau. Karena haknya makanan kalau sudah dihidang, itu dijamah. Tidak boleh terlalu lama menunggu makanan itu. Maka oleh kerana tidak dijamah, Nabi Ibrahim merisau. Apa benda? Baru diberitahu kalau mereka adalah yang datang adalah malaikat. Dan malaikat tidak makan dan tidak minum. Hadza berkenaan dengan makanan bila dihidang. Ya. Katanya bila makanan sudah dihidang dan haknya makanan itu segera untuk dijamah atau dinikmati, kalau dikumandangkan salat atau Bilal qamat, sementara makanan baru dihidang, mana kita patut dahulukan? Adakah kita salat dulu atau kita makan dulu? Yang pertama yang perlu diperhati adalah, baik kalau kita hidang makanan, jangan time salat. Tapi ini in case, bila berlaku. Karena kenapa timbul masalah ini? Bila berlaku. Tapi bila ingin menghidangkan makanan, pastikan ianya adalah tidak bertentangan atau tidak bertepatan dengan time orang melakukan sholat. Dalam makanan dihidang dan bila qamat, mana patut didahulukan? Makan dulu atau sholat dahulu? Di sini ulama ada memberikan penjelasan. Dalam hadis ini katanya makan dulu. Idza hadara al-'asha 'ala al-isya faqaddimul 'asha 'ala al-isya. Bila hidangan makanan sudah dihidangkan dan waktu salat isya tiba, maka dahulukanlah makan malam dulu. Baru kemudian melakukan salat isya. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana bila seseorang terganggu dalam salatnya dengan memikirkan makanan, yang dengan terganggu itu boleh hilang khusyuk ketika salat. Sementara ruh as-salah itu khusyuk. Maka dalam hal ini kita makan dulu. Karena kalau tidak makan di pikiran rendang, pisang ayam goreng gitu. Nanti dia punya salat pun pikirnya ayam goreng dengan kambing guling.
wala rendang ke, wala ketupat ke. Nanti jadi sholatnya jadi sholat ketupat. Pasal apa? Pasal dia pikir dalam sholatnya pasal makanan. Bila itu yang terjadi kepada seseorang, ya dia kena makan dulu. Supaya ruhus sholat yaitu khusyuk dapat dicapai ketika ia melakukan sholat. Yang kedua, sholat isya adalah masanya panjang. Makanya diberikan perumpamaan di sini, sholat. Tapi kalau sholat isya ada tinggal sikit saja masuk waktu subuh. Atau sholat itu dihidangkan makanan, kalau kita makan dulu, sholat akan habis waktu. Sholat didahulukan. Sholat didahulukan. Karena makan boleh kemudian. Sementara sholat, sementara makan tidak boleh menjadi sebab menghalang orang melakukan sholat tepat pada waktunya. Yang kalau dia makan akan habis sholat, maka dia mengabaikan sholat daripada waktunya. Maka dalam hal ini sholat didahulukan. Jadi beberapa kondisi perlu diperhati antara mana yang patut didahulukan. Makan dulu atau sholat dulu. Jika sholat dulu akan menjejaskan kepada khusyuk, kalau tidak makan, maka makan dulu. Kemudian sholat kemudian. Paham dong? Melainkan kalau dia masih kenyang. Sementara qomat sudah didahulukan. Yang dia tak terganggu kalau dia sholat isya terlebih dahulu. Ya, dalam hal ini sholat didahulukan sebab tak terganggu dia daripada khusyuk ketika sholat disebabkan oleh makanan yang dihidang. Nah, jadi idza hadara al-asya wa uqimatus shalah fabda'u bil asya. Nah, hadis yang berikutnya.